Adakah perbuatan menyebarkan penyelewengan seorang majikan terhadap pekerjanya termasuk dalam 6 keadaan tersebut? Ini bukan hanya terhad kepada mendedahkan aib, tetapi ini perbuatan mungkar yang berlaku di hadapan seseorang yang wajib untuk dicegah. Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi. Siapa orang di antara kamu lihat benda mungkar, cegahlah dengan tangannya kalau ada kuasa. Fa illam yastati' fa bilisanihi. Kalau tak boleh dengan tangan, dengan kuasa, maka dengan lisannya. Tegur, bagi tahu atau report. Kalau perbuatan itu memudaratkan orang lain, zalim kepada orang lain, seperti perbuatan majikan yang dia zalim kepada stafnya atau kepada bawahannya. Memberitahukan kepada pihak yang berkuasa dalam hal ini untuk mencegah kemungkaran, bukan semata-mata karena dia geram dengan majikan tersebut maka di report. Walaupun mungkar akan tercegah juga, hanya nawaitu orang yang report itu karena geram dengan ada hal personal dengan dia, bukan bertujuan untuk mencegah kemungkaran yang dilakukan oleh seseorang tersebut. Jadi bila mendedahkan perbuatan seseorang, itu majikan atau yang lainnya, zalim kepada orang lain, dan dia tidak boleh mencegah dengan dirinya, tetapi dia report kepada pihak yang berkuasa, yang memang berhak dan berkuasa untuk mencegah hal yang mungkar tersebut, maka dalam hal ini dia tidak dikatakan mendedahkan aib orang, karena tujuannya adalah mencegah kemungkaran. Tujuannya mencegah yang mungkar. Faham tuh? Seperti nampak seorang lelaki contohnya, dia beli 6 bereko, atau dia jual dadah contohnya. Ini menjual dadah bukan hanya mudarat kepada dirinya, tapi mudaratkan kepada orang lain, merosakkan orang lain. Tujuannya adalah bila diberitahu untuk dia supaya dihukum, agar supaya dia tidak berbuat sekali lagi, dan terselamatlah orang daripada kejahatannya menjual dadah, maka tujuannya adalah untuk mencegah kemungkaran. Adakah saya akan dituntut oleh kawan saya di akhirat nanti kerana tidak tegur kawan saya buat dosa? Seperti tiba-tiba decide nak buka tudung, sedangkan bulan lepas masih pakai tudung. Hak persahabatan, hak orang berkawan itu adalah ingat mengingatkan. Hak orang Islam dengan orang Islam, idza stansahaka fansah lahu. Kalau minta nasihat, kena diberi nasihat. Bila dinasihati, bila melakukan hal yang salah, khususnya lah kawan buat benda tak elok, hak kawan kita itu kita kena tegur, kena nasihat kepada dia. Ad-dinu an-nasihah, agama itu nasihat, termasuk dalam persahabatan. Bila orang tidak tegur kawannya melakukan hal yang mungkar, seperti nak buka tudung, seperti dia nak isap dadah atau seterusnya, hal-hal yang mungkar, dia diam. As-sukutu anil mungkar, mungkar. Diam ke atas hal yang mungkar, itu sudah perbuatan yang mungkar. Dan boleh jadi diamnya dia daripada mungkar yang dilakukan oleh kawannya, boleh jadi dia berkongsi dosa dengan orang yang melakukannya disebabkan oleh kerana tidak mencegahnya. Bila dia tegur, dibuat juga hal yang mungkar, yang menegur terlepas daripada tanggungjawab menegur dan mengingatkan kepada orang yang ingin melakukan kemungkaran tersebut. Nah, kalau untuk tujuan pekerjaan, apa perlakuan sebenar yang perlu dijaga antara laki-laki dan perempuan?
sebatas keperluan. Dalam jual beli umpamanya atau di pejabat contohnya, tak boleh ke bercakap laki-laki dengan perempuan? Boleh. Di zaman baginda Rasulullah SAW bahkan dalam hadis terdapat banyak dialog atau percakapan antara laki-laki dengan perempuan yang bukan muhrim, tetapi sebatas apa keperluan yang diperlukan untuk bercakap. Tapi kalau percakapan yang tak ada kaitan langsung, gurau atau hal-hal yang tak ada kaitan dengan pekerjaan, maka tak kena tempatlah untuk nak berbicara dengan perempuan, sebab tidak merasa aman daripada gangguan syaitan yang mengganggu hawa nafsu, dan juga boleh mengundang kecemburuan daripada orang lain. Kalau suaminya nampak atau istrinya nampak, boleh jadi masalah nanti. Tapi sebatas keperluan. Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala ketika mengingatkan tentang kaum muslimin bila ingin bertanya kepada istri-istri Nabi, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Kalau kamu ingin bertanya, meminta sesuatu daripada istri-istri Nabi, mintalah daripada belakang tabir. Yani sampai dijaga sedemikian rupa dalam berdialog dengan istri-istri Nabi SAW. Walaupun status istri Nabi itu ibu kepada orang beriman, tetap dijaga hubungan karena bukan ada kaitan mahramiyah, tapi lebih kepada penghormatan kepada istri-istri Nabi yang digelari sebagai ibu kepada kaum al-mu'minin. Nah, apakah ada bila bawa anak kecil ke dalam majlis ilmu, dan adakah mak ayah kira berdosa kerana membiarkan anak-anak mengganggu majlis dan jemaah yang hadir? Kalau orang tuanya ridha anak-anak yang kecil kacau orang, ya dia dosalah. Nah, kalau dia ridha, Allah tak apalah dia kacau. Sebab mengganggu orang itu adalah perbuatan yang salah. Ridha dengan perbuatan salah itu salah juga. Yang salah bukan anak kecil tu, anak kecil tak arti apa-apa. Faham dong? Jadi berusaha seboleh mungkin orang tua itu menjaga kehormatan masjid daripada dilakukan pelanggaran pada adab oleh anak-anak. Bukan dilarang membawa anak-anak pergi ke masjid, melainkan bila melakukan hal-hal yang tidak bertepatan dengan adab-adab penjagaan masjid, seperti lari-lari, berteriak, ataupun boleh mengotori masjid. Ini dielakkan kerana bertentangan dengan adab-adab menjaga kemuliaan dan kesucian masjid. Dengan mendidik secara terbiasa kepada anak-anak untuk menjaga kehormatan masjid, anak akan terdidik. Tapi bila tidak boleh juga, baik mengelak daripada anak melakukan kesalahan atau anak melakukan pelanggaran menjaga kehormatan masjid, walaupun anak itu tidak berdosa, tapi orang tuanya yang menjadi sebab terganggunya jamaah yang ada di masjid atau akan kotornya masjid karena perbuatan anak tersebut yang tak boleh dikawal, baik dielakkan daripada anak menjadi sebab melakukan hal yang sedemikian. Faham tuh, sampai anak itu dewasa dan juga dapat menjaga kehormatan masjid. Nah, apa hukum memakai minyak atau chemical yang untuk tumbuhkan jambang? Selagi tidak ada bahan-bahan yang haram dan niat tumbuhnya jambang itu bukan untuk hal-hal yang tidak baik, silahkan saja itu adalah perkara yang harus menggunakan bahan-bahan yang mungkin chemical atau bahan-bahan yang herbal contohnya, selagi tujuannya adalah baik. Tapi kalau dia ingin tumbuh jambang supaya nampak handsome contohnya, atau tumbuh jambang supaya
dia punya geng semuanya berjambang contohnya. Nawaitu sudah lari daripada asas kenapa seorang lelaki perlu memelihara jambang. Maksudnya janggut kan? Betul? Oh, samalah ini. Tamam. Diperbolehkan selagi bahannya halal dan tujuannya baik. Bagaimana hukum menggunakan stiker atau sarung berbentuk tattoo di anggota badan atau melukis, mengecat bentuk tattoo? Saya ingat saya sudah bahaskan pada beberapa waktu yang lalu berkenaan dengan tattoo itu ada dua. Tattoo yang kekal dan tattoo yang tidak kekal. Yang haram adalah tattoo yang kekal. yakni kulit itu dilubangi dan dimasukkan bahan-bahan tertentu yang mewarnai kepada kulit dalam bentuk gambar-gambar tertentu dan lekat dan tidak boleh dihilangkan. Berbeza dengan menggunakan macam cat, seperti biasanya orang perempuan menggunakan inai pada kulitnya, kadang gambar bunga, atau gambar lukisan-lukisan apa itulah pada tangan kadang-kadang pada kaki. Yang seperti ini tidak termasuk daripada tattoo yang diharamkan. Hanya akan dilihat daripada aspek adab. Adakah ia termasuk menyerupai orang-orang yang bertatu yang biasa? Orang-orang seperti itu mungkin akan digelari dengan orang-orang yang fasik dan seterusnya atau tidak. Bila menggambarkan gambar-gambar tertentu tujuannya untuk menyerupai orang-orang yang fasik, walaupun bukan tattoo tapi hanya sekedar lukisan atau stiker sahaja, dia akan dikatakan berdosa dengan niatnya, bukan menggunakan tattoo-nya yang bukan tattoo yang tetap. Tapi kalau menggunakan tattoo itu hanya sekedar untuk hal-hal yang harus, tak ada menyerupai siapa, tak ada menyerupai perempuan, tak ada menyerupai orang-orang yang fasik, ada sebab-sebab tertentu dan sebabnya itu harus, maka hukumnya menggunakan tattoo yang sekedar stiker sahaja adalah hukumnya harus juga. Hanya dipastikan menyerupai kepada orang-orang tertentu atau tidak, kemudian nawaitunya apa, barulah status menggunakan tattoo yang tidak kekal itu hukumnya harus. Tapi kalau menyerupai ataupun ada niat-niat yang tidak baik, maka tidak diperbolehkan karena niatnya.